Kodwa sizokwenza nje ukudlulisa umyalezo nolangazelelo likaZakeyi Ngabane. ngenxa yengxolo mntakaSoso ayivileyo esenza umsebenzi wakho ba ukhona umuntu ohambahambayo apha ophilisayo. Ya. Uthi lo mbhali naye wanolangazelelo loba angambona lo mntu wenza imimangaliso. Bengena-interest yokuvoba uzawuthini okanye wenza ntoni, kodwa umnqweno wakhe bikukumbona nje woba ngubani lo kuthethwa ngayo. Kodwa uthi lo mbhali bathi ii-intentions zakhe bezisezantsi, kodwa the reward ayifumeneyo yanyuka yona yaphezulu. Ngoba uthi lo mbhali uthena langazelelo luphantsi lokubona uYesu, wakuthi uYesu wakumbona wathi ndimele ba yolalise endlini yakho. Unqwenela ubona bani wena lejeni? Ngoba ulangazelelo lukaZakeyi bekukubona uYesu. Yesu Oh,